Ib tug txiv neej zoo nraug thiab dab tuag nws tseem ceeb npaum li cas kuv qhia rau koj paub. Nraug no nyiag saib nkauj ntsuab da dej thaum kawg nkawd rau ua zam dab neeg nkauj nraug sib hlub los txog hnub no. Yawg npua nyiag saib pom Kab Laug Sab da dej thaum kawg mas pom Kab Laug Sab ntes coj los ci noj. Koj sim saib seb mas, txij puag thaum ub los txog niaj hnub no lub ntuj no ces yeej saib ntsej muag yog qhov tseem ceeb xwb tiag. Yus yug los dab tuag ces yeej yog yus txhaum lawm ntag hos kwv tij. Yog li ntawd txawm muaj neeg sawv los teb ntag lauj hais tias, neeg zoo nraug twb coj los ua mov noj tsis tau. Ua ntej tshaj plaws ib koj yuam kev lawm, neeg zoo nraug ces yeej ua tau mov noj ntag tiag. Ob, txawm tias tus neeg zoo nraug coj los ua mov noj tsis tau, tab sis neeg tsis zoo nraug ua rau lwm tus nqos mov tsis mus. Li ntawd ces sab dhau lawm. Kuv qhia rau koj paub, txiv neej ces tsuas yog zoo nraug xwb ces hluas nkauj yeej tsis khoom mus saib seb koj yog tus neeg zoo li cas, seb puas muaj peev xwm thiab tus yam ntxwv ua tsis zoo. Thaum tias hluas nkauj pom koj tus yam ntxwv tsis zoo ntawd tawm los los, twb vim yog tias koj ntsej muag thiab koj lub cev twb tsis muaj dab tsi zoo saib me li na. Li ntawd ces thiaj yuav tus kheej mus tshawb fawb saib fab ntsuj plig lawm xwb los. Ib tshawb fawb saib, o ho, tuag lauj, tsis muaj quav dab tsi li.